Burya umukuru w'igihugu, burya bamutize izina ngo ni Sebarundi, yabwirizwa kutwereka ko arengeye kuba mu mugambwe. Mugabo uza wumva ariko aratera imbyino ngo tuzobashiririza hirya n'ivy'abantu batuye hariya, nimba ari mu nama shingiro bijya si. Jewe aho mpagaze ni uko nemera yuko amatora atunganijwe neza aba amatora y'Abarundi canke y'abanyagihugu bose, ata n'umwe akumiriwe. Mugabo iyo atunganijwe nabi, harashobora kuba ingingo n'ingendo zo gukumira uyu canke zo gukumira uriya. Ngize iminsi numva abantu biyamamura ngo nta matora ngo akenewe, ayo mafaranga ngo yokoze amatora ngo nibayajane mu iterambere. Mugabo abavuga ivyo, waza kuraba ugasanga bari ku rutonde rw'imigambwe, ubasabye gukoranya abantu 200 badashobora kubarura. Niyo bagize ngo ni amakoraniro kaminuza yabo, kenshi batizwa abanywanyi n'uwo mugambwe usa n'uwo kubakoresha. Iyo ngendo rero siyo kuvuga yuko ugomba kuja muri politike nuko uba wemera yuko haba ihiganwa. Ihiganwa rya politike rica mu matora, ntirica mu gusaba uducange turiya. Rero twebwe nta matora dutinya, ahubwo twe dusaba yuko leta canke abatware buno munsi bo kwiyakira ubwoba bafise bwo guhiganwa, bakabukura mu mitima yabo, hanyuma bakemera tukaja ku rubuga twese, hakaba ihiganwa rigaragara, uwutsindwa agatsindwa, umutsinzi agatsindwa. Mugabo iciza dusaba nuko uwotsinda yotsindira Abarundi bose, ntatsindire agahwi kiwe, nk'uko tubona biri kugenda kuva aba bantu bashize ku butegetsi, bishika naho bitiranya igihugu n'umugambi wabo. Ivyo sivyo na gatoya. Burya umukuru w'igihugu, burya bamutize izina ngo ni Sebarundi, yabwirizwa kutwereka ko arengeye kuba mu mugambwe. Mugabo uza wumva ariko aratera imbyino ngo tuzobashiririza hirya n'ivy'abantu batuye hariya, nimba ari mu nama shingiro bijya si umukuru w'igihugu yoza kubigira. Rero iyo ngendo novuga nti kumbure iyo dukeneye yo kwihinduka. Jewe aho mpagaze ni uko nemera yuko amatora atunganijwe neza aba amatora y'Abarundi canke y'abanyagihugu bose, ata n'umwe akumiriwe. Mugabo iyo atunganijwe nabi, harashobora kuba ingingo n'ingendo zo gukumira uyu canke zo gukumira uriya. Ngize iminsi numva abantu biyamamura ngo nta matora ngo akenewe, ayo mafaranga ngo yokoze amatora ngo nibayajane mu iterambere. Mugabo abavuga ivyo, waza kuraba ugasanga bari ku rutonde rw'imigambwe, ubasabye gukoranya abantu 200 badashobora kubarura. Niyo bagize ngo ni amakoraniro kaminuza yabo, kenshi batizwa abanywanyi n'uwo mugambwe usa n'uwo kubakoresha. Iyo ngendo rero siyo kuvuga yuko ugomba kuja muri politike nuko uba wemera yuko haba ihiganwa. Ihiganwa rya politike rica mu matora, ntirica mu gusaba uducange turiya. Rero twebwe nta matora dutinya, ahubwo twe dusaba yuko leta canke abatware buno munsi bo kwiyakira ubwoba bafise bwo guhiganwa, bakabukura mu mitima yabo, hanyuma bakemera tukaja ku rubuga twese, hakaba ihiganwa rigaragara, uwutsindwa agatsindwa, umutsinzi agatsindwa. Mugabo iciza dusaba nuko uwotsinda yotsindira Abarundi bose, ntatsindire agahwi kiwe, nk'uko tubona biri kugenda kuva aba bantu bashize ku butegetsi, bishika naho bitiranya igihugu n'umugambi wabo. Ivyo sivyo na gatoya. Burya umukuru w'igihugu, burya bamutize izina ngo ni Sebarundi, yabwirizwa kutwereka ko arengeye kuba mu mugambwe. Mugabo uza wumva ariko aratera imbyino ngo tuzobashiririza hirya n'ivy'abantu batuye hariya, nimba ari mu nama shingiro bijya si umukuru w'igihugu yoza kubigira. Rero iyo ngendo novuga nti kumbure iyo dukeneye yo kwihinduka.